Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 13 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkol Bangladecór mazé aibólla Mog bagiye noiya kanun ókkol banaiyé dé, iín ódda ziín ARSOr uggúa lidar Bangladecór mazé mori giyé dé, iín ar Rohingya ókkol 11 macór mazé lakór uore foijjonto faraiyé hoódde, iín Rohingya student ókkolólla scholarship diyé dé, iín ódda Mog bagiye Bangladeci zaile ókkol dóri lizar goi dé híin ar Indiyar torfóttun Bangladecór uore elzam laga dé iínoré inkar goijjé dé, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mari, zibá niki RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, ibá Rohingyar namor mazé uggúa organization kúliyóre endilla Rohingya koumolla ham gorér buli hoiyóre Rohingya koum beggúne fúinne, kintu ham no dekíleyó tará ham gorér buli hoi namman baki asé dé yiánoré dahá za. Endilla Bangladecór Koksbazaror mazé táke dé zibá RSOr uggúa lidar accíl, zibá Professor Zokoriya hoóde híba, 12 tarík November 2025or din duijja 12 baze mori giyé goi hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar Professor Zokoriya hoóde híba ARSOr mazé endilla uggúa dórmore zane dé héndilla uggúa lidar ar Arkanor azadir kúab loiyóre ítara hé moksod loiyóre golileyó tarár kessú bútorgúa betolar zoriya nakamiyab ónor zoriya aij foijjonto tarár struggle or mazé asé. Ar híbar ziyán niki kúab accíl híyan fura no ónor baade yó íba aijja duniyattún hótom ói giyé goi, kintu híba baade asé dé ziín niki híbar leadership or nise zentará niki asé, ítarar torfóttun azador kúab ziyán niki asé, yiánoré fura goríbo dé híanoré híbaye acá gorér buli hoi endilla íbar fuañijja ókkolóre hoiyé hoódde yiánoré hóbor mutabek zana giyé. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor Rohingya bec asé dé zaga Mongdu, Butidong, Ratidong ziín niki asé, iínor mazé uggúa rule banaiyé dé. Ze manúiccín niki Bangladecót zaibolla kucíc gorér híin zai faribó, hítaralla buliyóre ek háfta thaim mokoror goijjé, ek háftar bútore zedún zai faro edún zaiyó goi, héndilla hoiyóre Butidongor mazé uggúa rule goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Butidong guñçattún ai faribó, kintu ziyán niki Hoiñasúri asé, Hoiñasúrittún Rohingya ókkol Bangladecór mazé zai no faribó, endilla hoiyóre tará saf diyé ar taráre thokenza ókkoló no der. Ehá, Mog bagir thokenza sára ar de de aibó hítarar fotó mariyóre direct thokenza mari yá héndilla goríyóre der. Ar ziín Hoiñasúri asé, ítara farattún niyoli no faribó, taráre héndilla niyolibolla ejazot nái, kiyólla tarattún duniyaiye honó hotá sual juab goríbo buli hé biccac loiyóre tarár torfóttun taráre rukí raikké. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla Bangladecór mazé aibólla kucíc gorér, hítarattún 7 lak, 10 lak, 15 lak endilla loi loiyóre Bangladecór mazé tarár fuañijja ókkol asé dé, ítarare ata fargaraibólla Mongdur mazé endilla aner hoódde yiánor yó zana giyé. Ar endilla kessú kessúttun ziín thokenza ókkol nái, ítarare dóri féle kiyólla thokenza loiti beca beci thiañ diya foré, thiañ di no faré dé ítara honó dhíla sussar goríyóre aibólla kucíc goilleyó Mog bagiye dóriyóre taráre ehón bon gorí eredde yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá, ziín Rohingya ókkol 11 macór mazé Mog bagiye larái gorédde híinottú 11 macór mazé 1,36,640 zon foijjonto Bangladecór mazé iín aiccé, aiccé dé híin beggín UNHCR or mazé registar óiye dé hé report mutabek UNHCR or torfóttun daháiye dé ettún zana giyé. Ehá, 2024 or lótiyóre aijja 11 mac foijjonto ziín zulumottún basiyóre házar házar Rohingya ókkol mori giyé goi baade Rohingya ókkol nizor zanor safety security lla buliyóre Bangladecór mazé sára loiyé ar endilla 1990 ttú lóti 2017 foijjonto 11,68,398 zon foijjonto Rohingya UNHCR or mazé register óiye buli hoiyóre hoiyé. Ehá 1,36,640 zon noiya aiccé hoiléyo beca diye UNHCR or mazé register gorí no fare de asé, ar kessú nizor egana gucíre ere sur goríyore táker, ar kessú héndilla Bangladecór oinno zaga ókkolor mazé táker de yó beca beci asé, ziín UNHCR or mazé register goijjé, iín be tará malumat di fare de buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar Rohingya refugee ókkolor bútore 78% foijjonto maiyafuain, gurafuain, héndilla 12% foijjonto añtur, mazul, baade héndilla théng sira, atot zohóm háiya, ar gar aramiyot bála no, ar héndilla nizor honó ekkán sára nái de, héndilla kessú dhoóñr óiya maiyafuain ókkol, ar zulúm háiya ókkol, théng sira, matá hana, héndilla héndilla, adá fol, héndilla beci buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá ziín niki Rohingya asé, héçe bútore 52% maiyafuain, 48% morotfuain de yíanore yó UNHCR or report mutabek zana giyé. Ar itaráre hána finar modot goittí muckilati hálot loiyóre samna gorá forer, kiyólla duniyattún héndilla oinno zaga ókkolor mazé larái ódde híinor mazé yó modot gorá foredde hísabe Rohingya ókkolore hána finar modot gorónor mazé fissá zargói. Híanolla Rohingya ókkole ar zonor modotor acá gorí tákiyóre rasta nizorgín nize no banadde óite gile beca beci tokolifor hálotor mazé fori zaibói. Kiyólla Bangladecór híine Bangladecóttu no kular, Bangladece modot goríbar rasta nái de yíanolla. Ehá Bangladecór kemor mazé beca beci Rohingya ókkol héndilla fonná foijjé, gorib gonda fuainde lekáfora goijjé, héçe bútore 10 kelas, 9 kelas beca diya foriyóre higher education or mazé zai fori no farer, nizottún identity no tónor zoriya, passport no tónor zoriya, dec no tónor zoriya, ar kessúttun thiañ no tónor zoriya fori no farer, zattú zendilla mone hoó education héndilla hásil gorí no farer de beca beci asé. Ar iínore muúntu diyóre héndilla Bangladecór mazé uggúa Al Arfat buli hoiyóre foundation asé, ibár torfóttun héndilla 9 kelas, 10 kelas foijjé de Rohingya ziín niki asé, itarálla 2026 or scholarship zibá niki asé, yaáni 2026 or mazé fonná foribó de híin, ítararé ende Al Arfat Foundation or torfóttun thiañ loi modot goríyore foráibo buli hoiyóre elan goijjé de yíanore yó zana giyé. Ehá elannama híanor mazé tará foráibo de ziín lekáforar maheriyot, skill asé, iínore baráibolla ar leadership ore sóiyi torika mutabek daháibolla buliyóre ar cíkaibolla buliyóre héndilla foróinna fuain hítararore moksód goríyore goijjé. Ehá entezamiyot híbar mazé hone hone góli faribó, hondilla gorí goríbo en goddé de gile híbar mazé multiple choice question, yaáni ki dhoilla bodhoilla basé afor de héndilla sual juab ókkol tákibo. Baade beca diyattún héndilla faití 100 mark faa foribó. Ar héçe subject ókkol loibo de híinor mazé saádde óite gile héndilla English, baade tinca, yaáni math, baade tippeng, tippeng óile science, baade 4 lombor or mazé tammaing, tammaing óile history, history Borma agagurar history no, Rohingya koumor history re héndilla zane de, héndilla uggúa expert ówa foribó, inor babote sairgúa subject loiyóre tará emtahán goríbo, ar zentará niki emtahánor mazé fas óibo, itaráre basi loiyóre, ziín niki Arfat Foundation asé, itará fonná foráibo, ziín niki college, university asé, inor loi zaiyóre. Ehá register goríbar link ó tará diyé, ar ahéri register gorí faribó de, yaáni ki 25 tarík November 2025. 25 tarík November 2025 foijjonto ahéri rakí, yaáni kula hale taráttun ar 12 din asé, 12 dinor bútore register goijjé óibo, híya baade ar register gorí no faribó. Toi híyanolla onora zentará niki interest goró, hítaralla buliyóre añí description or mazé link híyanore di zaiyum. Yalla ze fuaine niki lekáfora goittó sar, kintu nizor financial problem or zoriya no farer, itaralla ziín niki sóiyi demak bála, fonnár mazé thok goré de itaralla buliyóre, yián ekkán mouka. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, itara Bangladecóttu nuániya no farbar, endilla ziín Bangladeci zailla ókkol asé, itara doriyar mazé mas saádde héçe. E zailla ókkolore dóri dóriyóre lizar goi. Goto haille yó Bangladecór diyán foijjonto buñçore Mog bagi ziín niki asé, itara dóri loigiyé goi diyán buñçor mazé 13 zon foijjonto Bangladeci zailla ókkol asé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar goto hailla binna 7 baze ziín ekkada buñth Ratidong townor Kudengom fara hoóde híyanor dháke mas maredde héçe. Ziín Mog bagi asé hítara stip but loi zai dóri, buñth só tará só zonore dóriyóre bon gorí aijjé. Baade 8 baze 46 minitor mazé ódode híyantún ar ziyán niki Cílhali fara asé yiánor dháke endilla micín hóraf óiyoré, alok goríyoré, tíyai táikke nogol diyoré, héndilla tíyai táikke de ekkada buñçor mazé háñt zon foijjonto zailla asé, itarare yó dóri loigiyé goi. Eha 13 zon hítarare dóriyoré, saik gorér, saik gorí tarare kanun mutabek action loiyoré zaibo buli hoiyoré Mog bagir torfóttun hoódde yiánor yó dahá zar. Eha ziín niki ehón Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé, itaralla buliyóre hálot mojbur beca beci ói zargói. Eha Ruáingga ókkol hálot mojbur ói zargói kiyólla hoódde gile Ruáingga ókkol ettefakor mazé nái. Ar añí hás goríyoré Ruáinggar beca beci lidar ókkol, organization ókkolor zimmadar ókkol loiyóre dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé dola óiye, hotábattára hoiye, endilla tarár moksód hondilla, iínoré añí uggúa analyze ó goijjí, ar hone hondilla hoóde iínoré note gorí yó rakí. Yiánolla ziín niki Ruáinggar lidar hoó, activist hoó, itarár moksód óilde Ruáingga koumolla buliyóre, átiyar dóriyoré, azadilla buli hoiyóre mehénnot gorér, zeddúr zaner eddúr, ítarar golti ókkolóre tuwon óilde ítarar ham, ítarar golti ókkol tuwaiyóre híinor mazé tarárttún modot gorá foribó buli, híinottún basibólla, ítarar torika ókkol thík nái, hítara bekosúr manúic ókkol mare endilla hoi, ítarare modot ó gorá noforé fán, ar hoñcori di báñgi felai fare fán, ar endilla Ruáingar ham ó muúmikká noza fán, zindigi bór sali sali tarár fuzi aindólla edde ekkán rasta banaiyóre rakí fare fán, ítara e moksód loiyóre Ruáingar átiyar dóijje de faáñti ziín asé, iínoré sapót nogoré, ar hítarare thiañ foicá loiyóre modot nogoré de, yiánoré dahá zar. Ar thiañ foicá loi dibou todde tará demak loiyóre, tor torika loi, kanun bebosta loiyóre, endilla modot ókkol ó gorédde dahá nozar. Kiyólla hoilé, honókkada cisor mazé teknikali elómdar ókkole zodi dahái nodedde óite gile, zaga híanor mazé ham goittí mockil ó, kintu héyalot dá moksód ziyán asé yián aró mozbut ó, kintu ham híanor mazé deri lage. Kiyólla, e zaga híanor mazé agilóti espart no, gorí goríyoré espart bonedde hísafe, espart bonibólla zibá uggúa asé, híba uggúa thaim diya foré. E thaim ibár zoriya endilla taráre zodi espart ókkole zaiyóre cíkai dito, taráttun baiththá thaimor mazé aró kamiyabir mazé zai fare. Kiyólla, manúic uggúaye ham ókkadare agottú lotiyóre cíki baade zodi goródde óite gile, manúic cíbaye ham híanoré thokkór gorí átot loiyóre nizor zimmadari hísafe adai gorí fare. Kintu honómikká nocíkiyóre dhairek zodi ham híanor mazé félai dedde óite gile, íbattún gorí gorí endilla báñsura gorí gorí, leçer feçer gorí gorí goittí goittí, yáni foóila 1 mac baade gorí faitto de héçe, ehón 3 bosór baade gorá foré manúic íbattún. Yiánolla buliyóre Ruáinga ókkol honókkada zagar mazé honómikká espart asé de nái, kiyólla hoilé Ruáinga koumoré Arkanor mazé honókkada skill development hoóde torika ziín niki asé, skill development hár ekkada hamor, yáni lejim muzin asé, iín faiyé de nái, din bodin zulum goijjé, ar héndilla torbiyot ókkol nofa fán, héndilla boóut dilla torika loiyóre andár guar mazé rakí diyé, ar héndilla de honóikké baármikká zaiyóre cíkiyóre cíkaito saádde óite gile taré edde héndilla zulum goríyoré berastar mazé félai diyé de héndilla beca beci asé. Yiánolla buliyóre Ruáingga koumor fuain zedún niki asó, zendilla óuk goi, zettú faro héttu bana cíko, cíkiyóre nizor koumolla buliyóre hazot aibólla endilla kucíc goró. E hazi niki lidar asé, ekthibis asé, itará ziyán hoibó hoók goi, onoráttu yó demak asé, agottú foró, baade cíko, cíkiyóre baade endilla gorí zaiba buli acá gorí. Kiyólla, ziín ekthibis odda lidar hoó, hítarattún héddur demak nái. Kiyólla, añára tará loiyóre hotábattára hoói, tará nam faitté de hísabe tará gorí faredde, kintu tará tuáñrar ziín niki duk háiyore, zulúm háiyore, demagi asóli dár boni giyé goi híinor dóil uitará ói nofaribóu, kiyólla tará endilla bidecót mare, taráttu dhoilla boçoilla cis bis loi samna gorá foré. Onorár ziyán niki moksód óibou cúde nizor gór, nizor zomin, nizor fara, baade Allar hókum nobir torika de hísabe onorá hár mikkáttu kamiyabir rastaré faiba. Onorá báiyainde buzí faijjó buli acá gorómor. Baade yiántu goto foóru ziyán Indiyar razdán Niu Delhi mare uggúa boum, garí mare boum fuçonor zoriya ziín manúic ókkol moijjé, 13 zon foijjonto manúic moijjé, 27 zon zohóm óiye de iínoré Bangladecór uore elzam Indiyar midiya ókkole ziín diyé, iín sorasor misá buli hoiyóre Indiyar ziín midiya ókkol asé itará leké de híanoré Bangladecór foreign minister ofisor advisor torfóttun inkar goijjé. Ar Indiyar ziyán niki Lal Kilar dháke dhoóñr uggúa fuçonor zoriya 13 zon moijjé de híin honikka zimmadari nólo ar tarár fulic investigation ó goillé yó híinor babote honó hoda no. E hazettór mare Bangladecóre bazaiyé, Bangladecór midiya ókkole ibáre sual goijjé de héçe Muhammod Touhid Hussain hoó de ibár torfóttun juab dedde, zendilla óuk goi Indiyar midiya ziín niki asé, itará óile noóile ar zon hozuri dibálla buli óre hámica kucíc goré, endilla ziín niki hoór híinoré biccác goríbar honó hoda rasta nái. Yiánolla honó uggúa sóiyi demak, sóiyi insaf asé de híte honó tommare yiánoré kobul nogoríbou buli hoiyóre juab diyé. Ar ziín mamala iín honikka aijjó zimmadari loiyé de nái. Kintu hone goijjé, hone nogoré, hían aijjó Indiyar hókumotiye hoi nofaré. Ar Pakistanor midiya ókkol ziín asé, hítara endilla banawoti midiya solibólla buliyóre Pakistanor mare asé de, Lockore Taiba asé de, itarar torfóttun mamala iínoré anjam diyé de, eén hoiyóre Indiyar midiyar torfóttun dhoilla bodhoilla propaganda ókkol féladde, yiánoré yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gin saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntú saito mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó de digile share goríba buli acá gorír. Ar honó hoda golti hoó de digile comment gorí leki hoiba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.